Kedamtang Thangthang niphai hini arni anerlo porphai isi malom Lahorijan East Division keparlo Proposed Reserve Forest mile sirkep aingnam along Lahorijan Sunday Market asor penanso theng ke-endam ahut habit ingnar katengkhengdun ajok Nazbun Begum abang apran tam nangkoklo. Halapu apenan Phaju Rehman pen nangkethandun ke kangsam-o ajok me kachinghip atheng ingnam along ke-endam ahutsi menmen ingnar kevang ham theklongsi inut ehor katlo. Neli abangke nepran choklo, bonta neli piso abangke apran tam nangjuilo pusi nangchethanlo. আপুনি আহিছে এইটো, মই খৰিটো বিচাৰি কেনে না, শুকা খৰিটো। তো একটা দুইটা মই পাই কেনে জমা কৰা জেগাতে ৰাখি কেনে, ৰাখিব কাৰণে মই ৰাখা টাইমতে হাতীটো একদম সামনে থাকি যাইছে। মইতো অহাটো দেখা নাই। তো হাতী আহিছে কৈ কেনে মই কোৱাটো, মাইকী ইফালে দৌৰিছে, মই ইফালে দৌৰিছে। এই পিছতে মই মাইকী মাৰা পিছতে পাঁচটা ছয়টা দেখিছে। Labangso alam ingnam raikom asaikhi atum birta arjulongsi adim along an paledunlo. Lapen Dillai raikom asaikhi atum ta paledunsi abang arpum postmortem aphan ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.